Uthando Nesithembu Season 9 Episode Review. Phamba siqale betnana. Ndifuna ukuthi kuni nonke for i-likes, for ii-messages zenu, for i-support. Enkosi, ndiyabulela kakhulu kakhulu. Ndiyabulela betnana nangomso niqhubekeka ni-support channel, please. Enkosi. Masingene nendabeni. Betnana, Season 9 kwamahla ndenyuka ale Season 9, indaba kaMacele is straight through the ups and the downs of Season 9. Macele is being a consistent queen. She's standing on business, and the business yakhe is supporting her husband. Noba abanye bathini, uMacele ndanditsho ndathi u-strategic. Very clever woman, that one. Nangona istrategy sakhe mna angakasifigarishi out sonke, but uMacele is like uhleli kwilane yakhe, and ilane yakhe ngumyeni wakhe and nefemeli yakhe, meaning abantwana bakhe nomtshato wakhe notatomseleku, and that's her business. Akafuni ungena kakhulu kwezinye nezinye. Yes, sometimes I see that she's very supportive of i-relationship kaSamke notatomseleku. Right? Mhlawumbi she figured out that, hey, mabetnana, umntu omdala onamazinyo apheleleyo xa ezixela uba uzoyenza into, noba ndiyavuma okanye ndivume, noba wayenezifungo zoba after so many years akazophinda athi. If utatomseleku ufuna uthatha unumber 5 izamthatha ke. So maybe she said to herself, wahlala phantsi, wathi, ntombi endala, support this man. Because noba you are with it, le idea ka-number 5, or you are against it, you are for it or you're against it, le ndoda izamthatha lo number 5. So you might as well wena umsapote umseleku kule nto yakhe ka-number 5, so that ne-life yakho ingazoba bitter lo mhlobo. Because the minute wena uvuma ukuba kwi-polygamist marriage, funeka uyazi uba i-polygamy iyawuqhubekeka ke kude kudinwe the polygamist. So the minute when you're against him doing what he's all about, which is having lots of wives, you can make life yakho miserable kweso sithembu. So inoba yena wagqiba with herself, what, you know what, just for my own peace of mind, I'm going to support this, I'm going to welcome this woman and enjoy life yam kwesi sithembu. Ndazibhaqa sendikuso kwanyanzeleka ndithi ewe ndifuna ukuthi hayi. Ngentliziyo yakhe wayithi hayi uMacele. But one thing I like about her is that uthethile nentliziyo yakhe, and she said to herself, I'm supporting this man, I'm standing by him up until I choose not to. I think ngumntu oyi-one mna endicinga into yobana if angaze athi uyahamba, angaze ahambe manyani. We've seen people saying they are leaving, but they change their minds, and we have the right to change our minds for whatever reason. But I do respect Macele, and I do think that sometimes thina sicinga fanele uba simgqibile uMacele. There's a mysterious side about uMacele. Kunendawo engagqibekiyo, though thina singathi hayi uyamsapota umseleku because ngumyeni wakhe. You understand? Ngumyeni wakhe, and she's choosing to do this thing, and therefore usixelela into yobana ndilapha ke, and for as long as uba ndilapha ndizodlala irole yam to the best of my ability. I respect that about her. Ukubona umsebenzi o-difficult, uzixelela uba uyahlala kuwo, and you show up and you shine, come rain, come sunshine. Nguwe lo wana phayana uthathe i-big girl panties zakho uzinxibe, and you show up and you shine. Ebumandini, ebunzimeni. That's uMacele for me. And there's something, like, ndimjongile man kwezi episode zale veki sigqithe kuzo, that no, I respect this woman. There's something I'm like, teach me, because sometimes when life is lifing, mna ndifuna uhlala phantsi ndikhale ndicomplaine.
But umacele, it takes some sort of strength. And I'm not like, guys, ngathi uyasuppress feelings. Asimazi mhlawumbi uyalila xa ixesha lakhe lokhala. But when she makes up her mind that uzoyenza into, dala umake up mind yakhe that uzamsupporta uThembiseleko, and she is supporting him. Baby welcoming, I don't know if I should say it's that, Kamed. Man, it was such a heartwarming thing to see umacele and family yakhe, like, there to fully support. One thing I've seen since season 1 about umacele, if she's in it, ukwinto and uzosupporta fully and truly, she'll go all the way ke sana akusapote. Now this woman is here to support me. I have her full support. Imagine uba binguwe ukwisithembu, awukakamkelwa amanyanyani ngamanye amakhosikazi, usekwifence, awukakangeniswa in this circle of love, but there's one wife and umomkhulu wesithembu is then a family yakhe to support nabantwana, to support you. You know what I mean? It would really mean a lot to you. And so, like, there's something that I really appreciate about her. If she's for into, she's for into. If she's not for into, she's not for it. So I really like that about her. I really like how supportive she is. And as much as we would say that uyenzela uThembiseleko ufuna uba kwi-good books, I don't think so. I don't think umacele, guys, as much as we think we have her figured out, there are parts of impilo kamacele that we know nothing about. Umacele bendikhe ndambona kwinto ka-Forever, I think this year or last year, if I'm not mistaken. So I'm sure umacele unazo izinto zakhe ame ngazo, ibhizinesi ezithi yena, imali yakhe, not uba ulindele kuThembiseleko, ayenzileyo, azenzela yona, you understand? So I do think that uyamthanda umyeni wakhe, and as much as it was difficult for her to accept indaba yezithembu, mhlawumbi uzicengile apha kulo number 5 wathi, eish, noba ndiyafuna okanye andifuni lo myeni wam abe no-number 5, ekugqibeleni yindoda endala lena, he will do what he wants to do. So I might as well not fight against le nto endakhethiswa yona, because akhange ayisikhethi ke mos isithembu. Uthe phakathi naphakathi kathiwa, surprise, I'm a polygamist. You understand? So I'm sure it's been hard on her, but inobuthe, eish, I'm not going to fight it this time. Ndizamamkela lo mntu uzoza nalo baba and be happy ndingazenzela istress ngento that I have no control over. If ndifuna uphuma, then that's another thing. But if ndithi ndiyahlala, I might as well accept le nto esisithembu. I think so. But istrategy sakhe, I have not quite figured it out yet. And there's a mystery to her. Like, akagqibeki. No, akagqibeki umacele. But guys, I really want to say I respect her. I respect that xa igqibile ingqondo yakhe ngento, uyangena kuyo ayenze wholeheartedly. Also simbonile ke ngoku ke award ceremony. She is supportive of umacele, guys. No, man. No. I thought this week andizukhomplayina, andizukhala ngoThembiseleko, but ndifuna uncoma umacele for how supportive she is. Kumi ngathi theme song yakhe niyibona uKenny Lattimore noSis Shante when they said, when I said I do, I meant that I will, till the end of our time. Umacele ke lo, when she said she does, she meant she will till the end of the time. Nobabumseleko. I respect her for that, guys. I respect her. Like, sometimes we find ourselves in difficult situations, not just umjolo nemichato, but mhlambi a work situ where you have to get up and do what needs to be done and show up and shine emsebenzini in a difficult position. But you do what you gotta do, and you do it wholeheartedly. And I respect people like that, because abanye bethu siyakhala, siyacomplaina, asifuni nosebenza, sifike emsebenzini, we're like, how am I gonna do this every day? But awufuni noresigna ke sifuna ukuhlala, but ufuna ukhala, uhlale ukhala.
So Umacela's like, no man, there's something about this woman that I truly respect, and I do think that deserve a shout out. Uyadeserva ukunconywa uMacele. Uyazideserva ii-flowers zakhe. As much as sometimes we don't get her, we want to trample on her, we have so much to say about her, but no man, i-strength sakhe sideserva iklep. Understand? Even kwezi awards, man. No, I was like, Macele, and she's so beautiful. Guys, in that Zulu attire as ehleli kwi-diary session nomyeni wakhe, no, she's a beautiful woman. Please. Please siyancoma namhlanje zinike umomkhulu ii-flowers zakhe. What kind of strength does it take to be there and be supportive and put a smile on it? No, I don't think she does izinto just for Utata Mseleku. She has found a strategy that works for her in a difficult situ. And anybody who does that, I go clap hands for you, okay? I go clap hands and ask, teach me how to do what needs to be done in difficult situations in life. Mayeni, my fave. Waze wangiphoxa ntombi endala. I get it, she's hurt. I get it, betrayal. I get it, she's upset. But woo, asana. When it's raw, it's wrong. When it's right, it's right. Kaloku asoze siqhwabele yonke into. Ndiya-understanda lashing out at ubaba uMseleku, but there's something ayithethileyo elumezayo andikwazi noyiphinda. You are wrong. You are wrong, oh beautiful woman, Mayeni. Ndiyakuthanda isidala, but laa nto ithethileyo ngomolokazana, ngomakoti, hayi kaloku gibisela amatye kutata uMseleku ubakhupha abanye abantu. Yabona ngoku wena ubhlidela nawo kuwo wonke umntu ngoku, even nange-speech sakho, but ke ungumntu nje soze ungabi nazo izinto zenza rongo, uyaqonda, so that uzilungise apho uphazame khona. Kodwa uphazamile ntombi endala, I love you, but that one uphazame ngamazwi, like no, awenzanga kakuhle Mayeni, ayithetheleleki ntombi endala. Siyayi-understand into ye-hurt, uyanderstanda, nento yorongishwa ngumntu wesilisa. Bayarongisha ke abantu besilisa. Ufike ubunguswiri, sweetie my baby. By the time iminyaka igqitha ihamba, ube ngubhitha, Bithaville, Bhitha Wuma. Uyayibona laa nto Mayeni? Andiyazi ndoxelela. Ndiye ndafisha uba khaniphozeni, khanilungiseni izinto ezidinga ulungiswa, izinto ezitshisa umzi khanizihoyeni, because laa utterance, laa nto ikhuphileyo ngomlomo wakho Mayeni, isikile nono. Isikile. Nawe ndiyakuthanda, soloko ndime nawe, but this time noko kaloku funeka silungisaneni singamakhosikazi. Yebo, bantu besifazane, xa singenzi kakuhle singakulinge siqhathane, uyaqonda? Siyenza rongo sometimes and we do need to apologize. Ii-wrongs zikatata uMseleku zezakhe, but yeyi sana, andazi, but ke singabantu nje sosoloko kaloku silungiswa, sinendawo kufuneke silungise kuzo kude kuyotshona. You understand?